Năm đá rồi nè. Gưt yơh, đa jơ̆ng rai hăng lĕ, čơ rơ̆ng xi măng gưt. Ai kơna gơ̆ ană mơ̆ng rơ̆ng hiam. Đa. Kơna rơ̆ng hiam. Rơ̆ng hiam kơna phrâo. Đi kơ tih, kơna. Ê, bip anai, bip ia sĭ. Rai pơ Mi anai, rai pơ Mi anai, giăm Mi anai. Bip tơkeng, bip ia sĭ anai. Anai. Lu yap. Anai, mă ta ĕp mơ̆ng ngua, ƀă ia anai net, anai, pơ anai dŭt dih kơ. Dŭt čăk bip. Kơ lĕ dŭt dih. Dŭt bip anai nè. Ta năng ƀă ia anai net, anai. Truh, bip soh dih. Bip soh đôč anai. Wah, tơ ƀer anai pơ Mi dih anai. Anŭn hă kơ Mi đah ră. Ia, ƀôn Ba Son. Kơ Mi. Ê, bip dŭt soh. Anai. Bip anai. Ô, lu lah bip lah. Ia, ñu thâo huĭ ta lah, Việt Nam dih anai, ñu ƀuh mơnuih ñu huĭ dơ̆ng. Pơ anai, ñu tơ năng ta ngui hrŏm dơ̆ng. Ôh, pơ Mi anai lah. Kah anai anai mơi dŏ anai. Kah anai Vịnh Sơ yơh anai. Anai pơ ia anai dih rŏh kơ anŭn Mi. Dŏ hrŏm Mi tơ Mi tơ. Kah mơ̆ng dih mơ̆ng hing čar Mi, čar Mi anai rai dŏ hrŏm tơ ngui. Ê. Weh, pơ ta dih anŭn. Đang taih ƀơ̆ng ñu anai. Anai, tơ năng yơh. Anai glĕ kloi, ta huĭ ta ta, ră eng ƀơ̆ng ñu, huĭ ngui hrŏm ta. Gah anai gah Vịnh Sơ anai. Xe gah Vịnh Sơ yơh anai anai. Bip anai gah Vịnh Sơ ñu rai dŏ. Tơdah anai đĭ tâo đĭ mui ƀun mui yơh. Mă kơ anai. Mă kơ Mi. Anŏ anai sang glông, glông sang Sơ mơ̆n anai. Anai kuai kơ anai. Anai sang Mi. Ia sĭ. Anai ƀră čông bơbơ̆n ih. Anai Mi ia sĭ ih năng năng. Năng sang glông. Anai anai. Ƀah ƀuh anai hăn ƀan. Anai čor anai hiăp uet. Anai ega, tih năng. Anai đoàn, group đoàn dih. Tidak, ya, anai group đoàn dih. Anai sang glông, juor. Blơr tih ia sĭ soh. Blơr. Čông bơbơ̆n anai ƀră hĭ. Anai kia bơ̆n pơ̆t. Ƀam. Wơr. Anai kơ hlâo tih. Kuai tơ̆ng ƀat. Anai. Vịnh Sơ mơ̆n anai, Vịnh Sơ. Vịnh Sơ glông anai. Glông. Sang Mi anai yơh. Glông sang Mi. Čŏng kơ ih ba pơ̆n ƀap čơr klen ih mă yơh. Bră hăng. Kai đơi xe đơi anai. Hă kơ thut anai hă kơ. Bai pơ anai wĭ anai. Ia, tŭk ia, dŏ sang. Hă kơ. Ƀơ̆ng thơnă thŏng măt. Anai kơ ayŏng adơi ta mơ̆ lăng mă ĕp, amăng čar Thái anai mă ăt čang mă, khač, kar anŭn dăp anŭn lĕ ngui lĕ, ia hyu ană bruă, ană hyu lu, ană anŭn, ăt čang mă anai. Kem tĭt, tĭt, tĭt. Kalau amar lah, tis na trôi thôi. Hiam, ñum gih, ñum hiam. Anai kơ anŭn, kê kơ anŭn. Kê kơ. Ƀuh đa ta čem ñu, ñu mơ̆ lu, ta čem, ta čem lu, ngăn ñu jăt. Năm lĕ, ngui anai ak anai năng. Ak hă? Ak, ya, ak. Kơ lĕ mơ̆ng ak, ya, kơ ta mơ̆ng sang anŏ, ană plei pla lŏn čar lĕ. Anai mơ̆n, čang kơ pơ̆k ƀing khua mua UN, čang kơ pah kơ ta, anai ană tap. Tơ anŭn lĕ, ta lĕ, ta hyu bruă anai lĕ. Ih hyu ngui yơh, ih. Hyu rơdah, ta lĕ dŭm yang ngă sat ta, ngă, ta lĕ kơ kar ta. Ăt ta lĕ anăn đuaĭ rơdêh ană bă anăn anai ta, ta hyu sem, ta lĕ. Duah hmâo kơ ƀuh khŏk măng tŏk brơi anŭn anai, ta lĕ anăn, ta lĕ ih ta lĕ. Anŭn lĕ, ta lĕ, jăm lĕ, ñăt lĕ. Jăm yơh hiam yơh, ih ta, ta lĕ, hyu, ta lĕ hyu sem, hyu duah hyu ngăn. Hyu ngui, ta lĕ, čang kơ mă duah, mă duah kŏ. Kơ jăn tăm jua. Anai tơlơi lŏn hai tơlơi hăč čăm mă anai, tơlơi anai, anai. Hăng tơlơi hăng čar, hăng čar, anai čar dih, anai ngui, hăng mă bruă, djru. Lŏn rơngai gơ̆ yang rơhač, anai thâo khăp, ƀing dih băng tơpul, ƀing tơlơi, čar tui, čar tui rai, anai tơlơi anai ngui, hăng đuaĭ kơ mă bruă, tơlơi mă bruă, tơpul mŭt pul anai pul dih, anai yơh, tơlơi mă hăč čăm mă yơh, tơlơi anai, anai. Ô, ia đĭ tăng tơ̆t anai anai. Ia đĭ anai anai, jan anai anai. Jan ia đĭ anai tơ̆t. Pơ lĕ ia krŭn anai ñu kơ lač, tơm dih mơ̆ rai anai. Ană tua anai ñu kơ lač. Ană tua anai kơ ngŏ. Ia đĭ jan tơ̆t, dih, dih. Rai jan. Đĭ. Yang thâo rong, ƀing krô, ƀing kat, ƀing anai, ƀing dih, tơlơi rong, ăt biă mă yơh, tơlơi anai. Tơlơi. Tơlơi.